Nihin ah thlarau thazaang lak ṭi awk i ka hun i thimmi Baibal caang cu Johan Thawngṭha dal thum caang khatnak in caang thumnak tiang si lai. Johan Thawngṭha dal thum caang khatnak in caang thumnak tiang. Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si. Amah cu Farasi phu chungmi a si. Zankhat cu Jesuh sinah khan a va kal i, "Rabbi, nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu saya na si ti kha kan hngalh. Pathian nih a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo," tiah a ti. Jesuh nih cun, "Biatak tein kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo," tiah a leh. Cathiang kan relmi a thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Nikodemu kha Bawi Jesuh Khrih he an i ton hnuah a khuaruah ning ai thlen bantukin mission kong kan khuaruah ning ah siseh, kan lungput siseh, cute tel cu tlawmpal te khi chim khi kai tim ve i cu kong lei tu ahcun kar hlan khawh kan i zuam hna lai i CACC min zong in nan kut kan in tlaih hna. Zeicahtiah cun LBC hi CACC i kan keng ruang ruhpi nan si. A lamkip in a kan dirkamh i thazaang a kan pe, fim a kan chim i a kan hruaitu nan si tikah nan sinah CACC aiawh zong in lawmhnak bia ka hun chim khawh tikah han kai lawm khun. Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh ti zong kha chim ka van duh ta i caan a kan timhtuah piaktu kan pastor kan siate member dihlak le a hlei khun in mission committee nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van tenh zok ko ning law lawmhnak kai lawm taktak ko ti kha nan lungthin ah nan kan hmuh ve ko lai tiah ka ruah. I nan theih lengmang mi Mother Teresa hi Pathian nih auh ning hi double in auh kan ti lai cu, auhnak voi hnih a tongmi si. A voi khat auhnak cu i mother kan ti lai cu, sister kan ti lai maw, Pathian caah pumpeknak in auh i rian zong kha ṭuan ko. Cu chungah cun Pathian nih a hlei tein a van auh ṭhanmi cu thinlung mit a van dei ṭhan ter ṭhan tikah India ram i Calcutta hrawng i ummi hlonhmi hna, hlawtmi hna, zei kan ti hnga, zohkhenh awk a nei lomi hna Bawi Jesuh Khrih muisam a va kawl i mission rian a ṭuan. Le ngakṭah tampi a cawm, nu tampi a cawisan hna. A min kha hung thang ciammam i mi tampi nih vawleicung nih an van uar tuk ciammam tikah khan Mother Teresa sinah, Teresa timi zong an um, Teresa timi zong an um le zei si hmanh ah a min thang tukmi sin an theih tukmi khi si. Bia an rak hal i zei kan ti hnga, nangmah he rian kan ṭuan ṭi lai, nangmah he ṭuan ṭi kan duh tiah khi min thangthang le tangka tampi a neimi hna nih an rak offer ve i rianṭuan dingin amah he rianṭuan ṭi dingin an van an pum an van i pe ngai. Cu lio ah bia chimmi cu nan thinlung mit ṭha te nan deiter si si ahcun na pawngkam vialte kha Calcutta si kho ko ee, nangmah le Pathian he va ṭuan ve ko ti khi Mother Teresa nih bia a rak lehmi hna a si. Le hihi a biapi ngaimi si ve rua tiah ka lungthin ah hin a um ngai. LBC zong mission rian a ṭuannak ah hin a thinlung mit phun tampi in a dei vemi si rua tiah ka ruah. Atu ah mission field taktak zong nan nei. Atu ah kan chairman nih, kan hotu nih a van kan thanh bantukin field thar zong nei ding nan si. Mission field taktak zong a rian nan ṭuan i cu he ai lomi mission field bantuk i a lomi rianṭuannak zong phun tampi nan ṭuan. Nan sining te hi lawmhnak in van chim ta usih law LBC nih hin kan minphun dihlak hi Laitlang lawng si lo, vawleicung khuaza ram kip i khuaza vanrang toi a ummi kan miphun kha muko nih a kan phak. Our Daily Bread timi nifatin thlarau rawl nan kan lehpiakmi nih a kan phak. Ṭhinṭhang magazine nih a kan phak. Ca lei, nunphung lei, ca holh lei in miphun phun tampi in thlarau lei he, fimthiamnak lei he, hngalhnak ṭhannak lei he mit nan kan deiter. Kan i lawm taktak. Kei le bang cu muko ah hin Pael nih hin article a ka ṭialter ve tawn i ka va ṭial pah ve hnik khat i Zotung ram ka va phak te hna zongah, Lautu ram ka va phak zongah ca rak relmi nih ka min kha an rak theih i. Kan i ton tikah Mizo pa na si rua la kan ti Lai pa pe na rak si ko hi ti kha an ka ti ve mi ka si mu ko thawng in keimah hmanh mi tampi ning ka theih ve. Cu tluk cun te pehtlaihtertu ṭha si. Cu lawng si lo music lei zong in nan sumsel kan nau le nih kan hoi kan hruaitu hna nan chuahmi nih mi tampi thlarau thazaang kan la. Tu lio le bang ahcun ralhrial ralzam hmunkip kakip in thlanhripi puak in ummi thisen luang a ummi kan miphun ca nun ai thapmi hna nih anmah tein an phone tein an ngaih tawnmi hla kha sumsel hna nih kan phak hei ti bantuk maw. Cun Sunday school lei kan chim si ahcun Sunday school kan fale nih tu i Laitlang lei kan cawn bikmi hi nanmah LBC nih nan chuahmi lawng te si. Kha vialte kha nin nih ah kan hman i nan i theih setsai lo bu hin ramthar rian kan ti lai maw, mission rian kha a huap tampi nan ṭuan. Kan i lawmh ning ti awk ṭha si lo. Van pe rih ning law ngandamnak lei zong fimthiamnak lei zong phun tampi nan ṭuan. Kan kawl lei rian nan ṭuannak vialte kha kan rak theih. Cathiam ṭha ṭha tiah sang sang zong an chuak. Ngandamnak lei tiah sizung ngaingai cu nan nei lo nain nan hmun hi kan i thlopnak ah nan chiah. Nan pastor nan sia te nih cun innchungkhar vialte nih tlun in nan kan sizung nan kan kaipi, nan kan thloppi. Kan thi kan lo hmanh ah kan ruah kan fimtu nan si. Cucaah cun LBC Khrihfabu hi Bawipa nih an hman hna, thlawn chuah hna, mission rian kha kaupi in a ṭuan vemi nan sinak cungah kan i lawm i Pathian min zong kan thangṭhat i pehzulh in ṭuan cuahmah ko u, kan in bochan hna ti kha van langhter ta ka duh i cun mission kong he pehtlai in roling bia tete an chimmi pakhat pahnih van tenh ta ka duh ve. Cu ahcun zeitin an chim ti ahcun Jesuh Khrih nih a uk lomi thinlung paoh cu mission field a si he ti. Cun Jesuh Khrih nih a ukmi thinlung paoh cu missionary nan si ee ti khi roling bia an kan chimhmi um le cucaah cun nanmah tein tuak ve ko u law Jesuh Khrih nih an uk ve lo a si si ahcun, an hruai ve lo si si ahcun mission field kong na ruah lio khan nangmah lila kha mission field na si kho ve i sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih an uk ve, Bawi Jesuh Khrih nih an uk ve i a dawtnak a khamhnak thawngṭha karhnak ding ca thla hna na cam, na nun hna na samh ve si si ahcun missionary na si kho ve ko ti khi thazaang an kan pekmi an si. Cun biapi ngaimi pakhat theology in kan chim lengmangmi biakhat biafang tlangkhat tein kan fun a si si ahcun mission rianṭuannak hi duhthimnak in kan i thim khawhmi si lo. Atu keimah nih ka pa nangmah kha na rak i dawh deuh vak lo le na pumrua ṭha deuh vak lo le ka pa midang pa kai thim tinak nawl ka nei lo. Ka nu zong kai thim kho lo. Nu le pa thimnak nawl kan nei lo caah cu bantukin miphun zong thimnak nawl kan nei lo. Cu bantukin mission hi kanmah duh thimnak i tuahmi si lo ti si. Amirang holh cun divine imperative an timi khi si i na duh zong duh lo zongah silole zeitindah kan ti hnga, Pathian nih a thluachuahnak ngan tuk a kan khinh ruangah khinhmi rian, fialmi rian, kan tuah hrimhrim dingmi rian a si ti khi a kan chimhmi si caah cucu zei kan ti hnga, thil dang kan van luh hlan deuh vak ah mission kong ah van langhter ta ka duh. Cun kan Laitlang kan tuanbia tlawmpal van zoh ta le 1899 mat thla ni hlei nga Carson le an nu Laura Hakhan phak cu nan thei. Cucu kan tuanbia ai thok ni ti zong kan ti i Lairam i kan miphun i sin i thawngṭha rak phak khi kum za leng si cang i khua sarih missionary kan nei hna i cu kan missionary kha tlawmpal tein an sining van zoh ta hna hmanh usih law mi za bak an si, mi sawsawh an si lo, mi luala an si lo ti kha pakhatnak chim ka duh. Sibawi pahnih bak an i tel, medical doctor maw, sibawi pahnih an i tel, biaknak lei degree tlamtling te an nei, educator an si fawn. Cu pinah Dr. Straight hna le bang cu tu lio i PhD tluk simi PhD degree hmumi an si. Mi sawsawh mi luala nih an ṭuanmi a rak si lo. Thisen man hi Jesuh Khrih thisen man hi a rak ngan tukmi a si. Cu bantukin kannih Chin miphun, Lai miphun zong kan van rak ṭha tuk. Mi luala sawsawh nih an rak kan rat hnawhmi kan si lo. Mi za taktak nih ai pumpe taktakmi nih cu pinah Carson Lulu le Cope Luru nih a kan hngahmi miphun zong kan si ti kha van philh rih hna hlah usih law a ṭha bik kan rak co ti hi pakhatnak ah van langhter ta ka duh mu. Best of the best timi a ṭha bik hmanh a ṭha bik don ra cu mi sawsawh an rak si bak lo timi te kha van langhter kan duh i biahalnak pakhat te tuah ta hna usih law kannih kan mission rian ṭuannak hi teh a ṭha bik taktak hi kan pe ve ma, a ṭha bik in kan i timtuah ma ti zong hi tuchun ah hin Khrihfabu nih siseh, committee nih siseh, aho kan si zong ah cucu kan van ruah awk ah a biapi ve rua ti kha pakhatnak van sawm ta ka duh i unau hna pahnih nih Pathian sinah thawhlawm an pek, laksawng an pek. A upa nih hei pek sawsawh ve ko, a ṭha deuh zong kha hei thim tuk lo le si lai cu. Sihmanhsehlaw a naupa Abel nih cun a ṭha bik kha Pathian sinah pek tikah Pathian kha a lung ai lawm ti kha kan Bible ca kan hmuhmi si. TABC nih hin a ṭha bik kan kal ve hau ti khi an neih i an pastor chung bakin mission field ah Mindat le Kanpetlet le an thlah hna. Ka upat ngai hna, uar zong ka uar ngai hna. Mission field ah missionary rian ṭuan dingah zei kan ti hnga, Bible sianginn i thiamsang a si lem lomi, a pum ai pemi sawsawh hman zong kha an duh ve lo i an Khrihfabu nih an hman cukmakmi an chat pastor te PhD degree tiang a hmu ve mi, ordain a hmu ve mi, Bible sianginn zongah fel taktak i kai ve mi cu hna bak cu an thlah ve hna tikah ka hmai zong a hngal tiah ka ruah, ka lung zong ai lawm, upat zong ka upat hna. Cucu ai dawhmi si rua tiah ka ruah, lungput ah maw, timhtuahnak ah. Cucaah cun Pathian nih a ṭha bik hi a kan duh ve i amah zong nih a ṭha bik a kan pek i fapa pakhat te lawng a neih, cucu missionary ah a hman. Kan Bawipa Jesuh Khrih si cu nan hngalh dihmi si. A dang a hleihluat zong a nei hlei lo. Cu bak cu Pathian nih a kan pek cu. Cucaah cun mission kong kan ruah tikah hin bia kan i hal tikah hin a ṭha bik in kan i tim tuah ve maw timi cu a ṭha bik i kan i tim tuah khawh ve nak hnga ding caah atu lio kan khuaruah ning ah kan re a theih tukmi kong hi tlawmpal tein van chim le van sawm kan duhmi hna a si. Malaysia i pastor ka rak ṭawn lio ah hin thongtla hi voi tampi kan veh kan vat hna i kan va ton tawn hna i cu kan hong kir lei ah hin durian dum pakhat ah durian cawk ah kan tang pah le cu kan tan pah lio ah kha durian dum pawng han tiva nganpi pakhat a luangmi um. Cu tiva cu khi a nawi ngai kan ti lai cu, tifim a si lo, tiva ngan ngaipi khi si le sur hna an vor nga zong tampi an tlaihnak tiva khi si. Le cu tiva pawng ah cun a pawng lila ah cun tiva a hme deuhmi pakhat amah nakin a hme deuh ngaimi tiva khi a luang ve. Le cu tiva tu cu a fim ngaimi te tiva khi si. A chung i ummi nga kha cun vai tluk cio men ko lai nain cu tiva pahnih cu ka hmu tikah cun tiva hme deuh a hung luangmi a fim ngaimi kha tiva nganpi a nawimi ah a vai fon tikah khin tinawi kha zei ngaingai nih khin a va fimpi kho lo. A va fimpi kho lo i cu ka thinlung ah a chuak ngaimi cu kan Kawlram sining atu lio boruak hmanh si lo mu, cu lio cu 2010 hrawng hrang khi va si i cu lungfak ngai in thil khi ka rak ruat. Kan havei hnai chikkhat te cu dong kum tam tuk tinawi bantuk a luangmi nih kan nunnak hi a fenh i a luanpi i zeitluk i a fimmi tete tifim tete zong a van i fon zong ah hin a hei fimpi khawh lomi sining ka zoh tikah hi kan Kawlram sining si ko lo hme maw, kan miphun nih kan ton cuahmah mi a kum 70 leng kan ton cuahmah mi si ko lo hme maw ti khi ka hun ruah tikah hin chikkhat te cu ka tha bak hi chia tuk, ka lung bak rawk, ka ruahchannak a zor ngaingai. Asinain Bible ca ka hun ruah ṭhan tikah vai ah vawlei kha a rak hnawm tuk i Pathian nih a ngaihchia tuk i vawlei a sual tuk i cuah vawlei ka ṭawl dih lai ti lio ah minung pakhat te Noah timi cungah Pathian a lung a tling i cucaah cu vawlei hrawk dih ṭhan loin ti tu in a rak ṭawlnak tuanbia hna kha ka van ruat ṭhan i nihin ni tiang chuncha kan van hmuhnak te hna kha khua ka van ruah ṭhan tikah hin ruahchannak nganpi cu ka nei ṭhan kan ti lai cu. A zeitluk hmanh in tinawipi kha tivapi kha va thenh colh kho hlah hmanh u sila tifim si pengnak tu kha rak biapi tuk ve ko i cu tifim sinak hi Pathian nih a kan hmuhpiak ko i ya hi ruahchannak tampi um ve ko ṭung ti khi ka lungthin ah a rak lang ngaimi si. Atu lio a hleikhun in atu lio kan boruak la bang ahcun tinawi lawng hmanh khi si ti lo mu. A tinawi dang ning hmanh kha khi tilian a chia tukmi nih a fenh chihmi dihlak bantukin kan tong. Kan lungthin kan khuaruahnak hi a re thei tuk, a dam lo tuk. Cu hmanh ah Halkha lei a ummi kan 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 khuaruah ning le Thlantlang in khuaruah ning zong hai lo lo. Thlantlang pawl le bang hi cu tlawmpal te bia van ruah bak ah hin an trauma khi fak tuk le mu. Thlantlang peng i ka va tlawn ve tawn hna ah bia kan i ruah ni khat ah hin Halkha in na ra ti an van ka ti ah hin puh hna dawn ka puh cu. Awngte fapa te na ra an ka ti cu. Min Aung Hlaing khi Awngte an ka ti piak ca pe. Awngte fapa te na ra an ka ti. Ya me cu ti rumro cun Halkha cun an kan huat te. Oh, ralkap uknak tang i ummi khua an um caah nangmah zong na thiang hlei lo ti phun nawn te khin in kan zoh. Bia el ah cu siknak ding lawng te khin um. Ka hei langhter duhmi cu kan khuaruah ning maw, kan retheih ning kha ka langhter duh deuhmi si. An mawh lo maw? Atu ah hin na trauma ka trauma ka tonmi trauma hi Laiholh zong ka la thiam ve sasai lo mu. Lung lungretheih tuknak mangchia bantuk kan manh pengmi thil kha a fah tuk lio caan a si. Hi bantuk lio ah kan khuaruahnak khi, khi a thiang kho lo a thiang kho lo tuk lio caan a si. Thil ṭha ruah hi a har tuk. Lungthin ṭha put zong a har tuk lio caan a si. Cu lio cun zuamcawhnak nganpi kan nunnak chungah Bawipa nih a kan fial ve mi um tiah nihin ah hin ka ruah le cucu ka van i ratpi ve mi zong a si. Nikodemu kha kan Bawipa Jesuh Khrih a va ton, zan ah a ton ti kha kan theih. Saya nangmah cu rabi na si, khuaruahhar thil tete na tuahmi, hmelchunhnak tete na tuahmi kan zoh tikah Pathian nih a umpimi na si bak ko ti hi kan zumh ko ti bia a va ruah lio ah Jesuh Khrih nih Nikodemu kha na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak na hmu kho lai lo ti kha bia a rak ruah tikah a khuaruah a har ngaingai. Hi, hi Bible caang zong hi zaangfahnak te nan ṭin tikah va rel ṭhan ve u law phundang deuh va rel u law ti sawm kan duh hna. Johan a ngan pathum a hme pakhat pahnih tiang khi van rel ta u law a hme pathum khi rel rih lo van nganh ta hmanh u. A hme 14 ah khin va lan ta u law 14 in a dongh tiang kha va rel u cun a hme pathum ah rak kir ṭhan u law tlawmpal te Nikodemu in nan zaangfak pah ve ṭheo lai tiah ka ruah. Direct tuk in van rel ahcun Nikodemu hi fawi tuk in van mawhchiat ding te khi um ve. Santlai lo ngai maw hruaitu pakhat pi si ko nain cutluk cun mah lungfian lo hei ti khi ruah sual ol te. A luan ciami kum 40 lio i phung an rak chim ning le bang ahcun zeitin dah an rak kan tongh ti ahcun Baptist pastor te cheukhat le Baptist Khrihfa upa cu Nikodemu bantuk nan si hak ṭilṭul le nuam mi piang thar lo pawl ti dawh kan rak si cu Nikodemu in tahchunh an rak si le mu kha tu kha cu zei kan ti hnga Bible ca thuk deuh i an rak rel deuh ve lo ruang zongah an va puhmi zong khi a si sual men ko lai. Kan Bible carel ning zong kha tlawmpal tete a hnu a hmai zong khi khua chan ahcun van thlen pah khin a ṭha ko rua tiah ka ruah. Zeicahtiah cun a ngan a hme hei ti pawl le a hnu in va ser chommi khi si ko le cun kum sau tuk hnu an ṭialmi zong si ko i hi thi theng in a vai thok la ti zong ka hum amah kan khan khawhmi si lo. Asinain a ngan a ngan pathum a hme pakhat in pahnih na van rel 14 tiang na kal si ahcun Nikodemu kha na van zaangfah pah men ko lai. Zeitindah ti kha a uar tukmi Messiah a ruahmi, siangpahrang a ruahmi, a Pathian a ruahmi mi fapa nih ai timi cu mi fapa cu a ti cu mu. Moses nih dar rul thetse ram i a rak tar bantuk mi fapa zong tar thlai a si ve lai ti tikah Nikodemu caah cun a fak tuk. Kha bia kha khi zei kan ting a hlan kan te a rak ruah ciami a khuaruahnak le a rak i bochannak vialte a hrawktu si. A caah a har tuk. Cu chinchap ah a nolh rihmi cu zeitin a nolh rih? Judah mi nih an i ruah ning ahcun vawlei biaceihtu kan si te la ti dawn i ruah caah vawlei bia kan ceih lai, miphun phun 12 in bia kan ceih ve te lai ti ai ruatmi an si. Cu lio ah Jesuh Khrih nih a hei chap rihmi cu vawlei biaceih awkah ka ra lo ti fawn. Vawlei khamh awkah ka ra ti te hna ka van ti. A fapa neihchun te kha a pek cu caah amah zummi pawl cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei lai ti pawl kha van ci ceunak cu a ra le nan duh lo hme cu nan hmu duh lo hme cu ti pawl kha van chim le kha tikah a rak ruah ning kha pakhat hmanh si ve hlah kaw mi fanau a khuaruah a lungthin ar tuk lio ah hlangfang nawn te a van timi cu ka dua zei kan ti hnga? Cunglei in hrin ṭhan na si lo ahcun silole thlarau in hrin ṭhan na si lo ahcun Pathian pennak in na hmu kho lai lo ti kha bia an van i ruahnak a si. Bia na ruah taktak tikah cu a donghnak ah Jesuh Khrih nih a nun a thlen, mi piangthar pa, hrinṭhanmi pa ai chuah. Nikodemu kha mi hrinṭhan taktak ah ai chuah. Nan man tikah zaangfahnak tein Johan a ngan pasarih, Johan a ngan 19, Nikodemu kong i voi thum a chim i a ngan pathum ah voi khat, a ngan pasarih ah voi khat, a ngan 19 ah voi khat a chim i voi thum tiang a chim i a ngan pasarih ah a hun chim ṭhanmi ahcun Nikodemu kong tehte tiin a khan. A khanmi ah zeitin a ti? Bawi Jesuh Khrih ka tlaih an va fial hna i a tlaitu hna ding in an tlai ngam lo an hung kir lio ah Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu hna nih nan ralchia tuk bang i an van ti lio Nikodemu nih thlangfang tein a hawile lak bak ah Sanhedrin hawile lakah a chim ngammi cu zeidah a si kha? Ka dual le hna, tehte pahnih um lo cun mi hi sual phawtnak kan nei lo tiah Jesuh Khrih kong ah ralṭha tein a van dirpi ciammam i a hawile nih fak ngai nawn rak ṭhuat kha. Bible ca va rel nolh, cathiang va rel nolh, Galilee in ram in hruaitu ṭha khoi dah chuah bal ti tiangin an ti phah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha ralṭha te a dirpi ngam. Kan Bawipa Jesuh Khrih a hun thi i a zultu a tam deuh nih an zamtak dih lio ah Arimathea khuami Joseph he kan Bawipa Jesuh Khrih ruak a vak fimtu kha dah a si. Zihmui pong zakhat a cawk i Bawi Jesuh Khrih ruak a tuami a fimtu kha dah a si. Nikodemu a si. Jesuh Khrih bia an van i ruah taktak tikah cun a nunnak kha a thlen i a ruahnak a thlen i ruahnak ai thleng taktakmi cu nunnak nih a zulh. Love in action timi ah nunnak nih a zulh. Cu nunnak nih zulhmi cu mi zapi hmai ah a dirpi a herh ahcun a ruak zong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a fim ti hi kan hmuh. Zakia nunnak zong kha tawite van zoh than hmanh usih. Zakia a hrin ṭhan ning zong a duh nung ngai cu. Bawi Jesuh Khrih an van i ton taktak tikah lawmhnak an khat ve. Ka rak hlenmi hna an um sual si ahcun silole lei ka bat hna si si ahcun a let li in ka cham hna lai ti cu mu. Cu pinah ka neihchiahmi vialte hnar cheu i sifak ka pek dih hna lai, ka hrawmh hna lai tiah a nun a samh i duhnung ngai in a hrin ṭhanmi a si. Jesuh Khrih a bia ai ruah taktakmi, Jesuh Khrih khuaruah ning a ruatmi, Jesuh Khrih nih a ton taktakmi hna cu nun thlennak taktak a si. Billy Graham nih a kan timi cu repentance kan timi, ngaihchihnak kan timi mitthli tlaknak kha si lo te. Mitthli tlaknak cu emotional level lawng si te. Repentance timi taktak i ngaihchihnak taktak cu nunnak thlen hi si te. Cu nunnak thlennak cu Bawi Jesuh Khrih le Nikodemu bia an i ruahnak chungah kan hmuh khawhmi a si i tutan ah hin sawm kan duh ngaingai ve mi hna cu kan dirhmun, kan boruak, kan sining hi a ṭha lo ngaingaimi dirhmun a hlan kan in kan ruah ciami hi taktak ti ahcun Mirang holh in chim tawnmi bias timi le prejudice timi tam tuk kan nei. Miphun kongah, zumhnak kongah, sipuayi kongah, pawcawmnak kongah, pemnak kongah, kan zeizong kong vialte van ruat ṭhan hmanh hna usih law cu vialte ah cun a hlan kan i thil kan ruah ciami thil tam tuk a um. Cucu Jesuh Khrih nih a thleng ve maw thleng ve lo. Cucu bia kan i hal awk ah hin tuchun ah hin ka van in sawm duh ngaingai mi hna a si. Cu kan khuaruah ning ahcun Jesuh Khrih khuaruah ning in kan a hram kan bunh ma? Jesuh Khrih he kan i tong kho ve taktak ma? Jesuh Khrih he kan i ton ve i kan khuaruahnak kha amah chungah kan chiah khawh ve a si si ahcun mithiang Paul nih a rak kan chimhmi Khrih nih a ngeihmi lungthin kha ngei ve u a kan timi kha a nei khomi zumtu kan si ve lai i Laimi Khrihfa cu Jesuh Khrih khuaruah ning khua an ruat ve ko. Zeitluk harnak an ton zongah Jesuh Khrih khuaruah ning khua an ruat le teitu an si ti miphun dang nih an kan ti ve ko lai. Cucu tu chun ah sawm kan duhmi hna a si. Jesuh Khrih khuaruah ning kan mission rian ṭuannak zong kan kalpi khawh ve lai i zeitluk hmanh in ti cu nawi len ko hmanh sehlaw Mother Teresa te hna bantukin Calcutta kha hmunkip ah a hmu khomi kan si ve lai i rianṭuannak ah nunsamnak ah ai tel khomi kan si ve lai i cuticun Jesuh Khrih thawngin thinlung mit a dei i thlennak taktak a mitthli tiang lawng ah si lo i nunnak ah ai thlengmi Zakia te hna bantukin hnarcheu zong a pe chiangmi silole leiba zong cham a duhmi. Mi tampi Khrihfa kan sinak khin hun ruat hmanh u. Tuah kan pastor pa zong nih kan chim kho mu LBC hi kan holh tam pah le ti hna kha din nawn tein a kan cawnpiak i ka upa hi saupi Bible siang kai ṭimi kan si ani hi nem tein chim na hmual nei tukmi si le mu ṭha ngaingai ka timi si. Nifatin bia kan ceihmi ah khin ruat deuh hmanh u, ruat deuh cio hmanh u. Jesuh Khrih hna tla taktak hnga maw? Bawi Jesuh Khrih khuaruah ning te a si hnga maw? Jesuh Khrih lungput te a si hnga maw? A cheukhat kan thlacamnak le bang ahcun tu lio i ralkap bawi bik hna i thi seh ti hna i thlacammi hna dawh kan um caah cucu Bawi Jesuh Khrih na ngaih duhmi theng zong a si lo kho men. Kan lungput hrihrim ah khin dawh kan sifak tuk tawn i kan lungput hrihrim khi thong a tla cia i kha thongtlaknak kan luat bak a hau. Tinawi cu tilian cu zeitluk man ra cuahmah ko hmanh sehlaw nang le kei cu tinawi nih a kan tei bak lomi Khrih fimnak le Khrih tifim te ai ken ṭungmi Nikodemu tuk a ral a ṭhami no ai thlen taktakmi a herh ahcun ruak zong a fim ngam bakmi kan si ding khi cu a biapi bakmi si. Cucu Bawipa nih rian a kan khinhmi a si caah nihin Mission Sunday ni sunglawi ah hin Nikodemu te hna bantuk i a hrin ṭhan taktakmi hrinṭhannak thawngṭha kha nunnak he tehte a khang vemi Jesuh Khrih khuaruah ning in khuaruat i Jesuh Khrih lungput in a lung a put ve i zeitluk hmanh in ruahchannak a der ko zongah Noah pakhat thawngin vawlei a rak dam i chuncha a zam bantukin nangmah zumtu pakhat thawng keimah zumtu pakhat thawng te tal hin Khrih ceunak, Khrih dinnak, Khrih khamhnak, Khrih lawmhnak ceunak hi a zamtu si ve hna usih. Kan missionary hmasa hna hi mi sawsawh an si bak lo, a ṭha bik kha Bawipa nih a kan pek cang i kannih zong a ṭha bik i tim ve ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.